Kedamtang Phre niphai 22 arni adap porphai 10 ra chitim apor All Party Hills Leaders Conference asai hem along APHLC Organizing Secretary Kursing Timung pherangke amei ingni ponsi ningkan 11 Doctor Tuliram Ronghang CM anghoi kechari keme pu pen Golden Man pu kehok lake kechokche thektik pusi ningje pon. Ningkan 11 CM khidet pen kopisi rat atum keduk kesung kachetong aputhak ta tarlipsi lo athui ingpu ponji pusi Timung asangho ningje. Pherangke athengno All Party Hills Leaders Conference Organizing Secretary Kursing Timung kaningje ke CEM Doctor Tuliram Ronghang ningkan 11 khidet pen rat atum keduk kesung jok un-elang. Karbi Anglong arat akar-i hemprek mate Article 244A vanthekthedetlo. PGR, VGR alongle ta tharle haihedetlo. Lapen Facebook lapen social media along lamthe kepaklang atum aphan kether kehap lapen gunda atum aphan toi pen ketheng kechok asai klemlo. Development amen pen phan 20 kalite phan 30 an amethang lapen chepho chero atumsi sai klem longchot. Anut kaprek a-contractor atum aphan bill kipipe pin pen pamuruilo. CEM Ronghang ningkan 11 kechari bom apor ahutsi angtan pen kevang kebe atumsi contractor lapen bill tame longchot. CEM Ronghang kikhi bom ahut ration card asang keron along ta rat atum along sang kangthandun alam tame klanglo. JJM scheme pen kedeng asai pini arni an tame lang kejun long pameme pu thekpon longdat. PMAY-G ahemso kekim amen pen tangka kachurung alam ke tame klanglo. La-anchot akalisi song throk risim ke-ot asong atum aphan tame Delhi rongsopi along pon pen hemprek kehang amen pen apharlo chojor damdetlo. Lasi lapuson rat aphan apharlo kachojor lapen rat akeduk kesung aphan kelang kepangkre aphan ke Golden Man puke kehok ke chokche pusi Timung asangho pen ningje. Lasi kevangji arni APHLC mate All Party Hills Leaders Conference atum Karbi Anglong Autonomous Council kechari longlo pulote kechopanglim asai keklem atum aphan an CBI ketarlip padoponvekji puta ningjethu. Alangliphan kipu abang ke lahenlo. Alangli ningkan 11 angbong, iposi Autonomous State alam pachun thekthedetlo. Karbi arat ke Autonomous State akemang ke anuttin aning arlo ekdom chethap-elo, full chethap-elo, je mentusi Autonomous State long ma. Sir Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong Autonomous State pachun thekthedetlo. Jongsi Autonomous State pachundet te, ne CEM man longledetpo, ne rat aphan chongthuidetlo pu laso akemang ke Tuliram aphu along do lagi. Lasi alangli ke Autonomous State kehangji abang ke lake aning apok ta ave, lake rat aphan isi kepachobai lapen election kechepai aphan chot. Lapen ne alangliphan kipu abang ke lahenlo. Tuliram Ronghang ke kipu ke mei meeting along pu ke itum Autonomous State ta hang nangji, itum development ta klem nangji. Seta Autonomous State kachesong atum aphan kopi pulo jail kethap kente. Halabangso alam ne non karjuji ne Tuliram Ronghang ke aphan. Pini Simeon Rongphar ta Autonomous State aputhaksi kachesonglo. Alangphan ta jail kethapsi kether pensi jail thaplo. Pini alangli chepondetlo. Lasonsi anut anut aphan ta therlo, seta APHLC leaders aphan pini klem un-edetlo alangli. Lasi lason asai abang ke alangli ta ington nangji. Lapen kopine Facebook along ketok pen jongsi ahem nepdam chek pen gym along ponsi ketheng kechok asai klem abang ke lake alang ington nangji. Alangli CEM kedoji ot ave lake. Lason amonit aphansi Golden Man kipu lake therak meme alam. Bang ta nangnek thuji lake. Kosonsi Golden Man kelonglo alangliphan, kosonsi ke-irma pu ne lake, ne phusi inut thudaklo. Jongsi inut Golden Man pulo tangte, khei angbong kapacharvo alam pavedet nangji, khei angbong keplak kephli avedet nangji, party alam pupe pensi alangli achar asai ta klem nangji. Non langdam sinang. Ration card keron amen pen party amen keplak. Non B form longle patta kapi amen pen. Nang ke APHLC, nang ke BJP, tho nang Congress, nang CPIML, nang ASDC, nangtum hai nangpipe, lagle te poisa nangpinoi pusi bang pupu. Pon sita nelitum aphan message nanglo. Ha, Dolamara pen. Ante labangso land patta komat aphanlo kipi ke ante puthot to. Tuliram Ronghang lakh pho pi pusi alangli pi-etlo pusi pu. Komatlo lakh pho kelong. Pini nangtum media atum chini komatsi lakh pho patta kelong ma lata chinilang. Kachini goma lake, Tuliram Ronghang kachini chot. News report, Karbi Anglong Live.